Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Milena. Merci Milena. Wou kann ee Vakanz maachen? Où peut-on passer ses vacances? Sou, da maan ech méi grouss. Wou kann een iwwernuechten? Kombinéiert d'Bild mam richtege Wuert. Donc, où peut-on passer sa nuit? Dann hu mer hei Fotoen an e bëssen Text an elo musse mer dat da matenaner kombinéieren. Maja, Text bësselche méi méi grouss ze maachen. Sou, méi iwwersiichtlech. Ass alles op enger Plaz. Ma da fänke mer mol un. Also, dat do, dat ass an engem Bamhaus. Oh, vill Fotoen sou an engem Bamhaus. An dann dat do. Jo, wësst der wat dat ass? Dat ass an engem Zelt. An dann dat do, jo, do ass et schéin. Wou ass dat? An engem Schlass. An dann hei op engem Croisièresschëff. Ech géing éischter soen op engem Croisièresschëff. Hm, wat hu mer hei? Äh, an engem Hotelszëmmer. Ja. An dann dat do, wat ass dat? An enger Roulotte an enger Caravane. Sou. An dann dat do, wat ass dat? An engem Chalet. An dann dat hei an enger Jugendherberg, géing ech emol soen. A wat bleift dann nach? Dat hei? Äh, dat kinnt och e Chalet sinn, jo. An dann dat do an enger Vakanzewunneng. Ech si mer net ganz sécher. Kucke mer mol d'Resultat. Nee, zwee Feeler. Okay, dann stinn hei esou an do esou. Äh, jo, an engem Chalet, an engem Vakanzenhaus. Bon, wat ass den Ënnerscheed? Vakanzenhaus ass méi grouss, Chalet, jo, bësse méi kleng. Vakanzewunneng, jo. Vläicht och en Hotel. Mir wëssen et net esou genee. Sou, probéieren ech mol nach eng Kéier. Hei ënne riets, Abracadabra, Simsalabim, Hokus Pokus, 1, 2, 3. Super. Alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.